Aphrangsi radio karju arat atum aphan an setame kardom pajir iklo. Pini neli nanglitum pen sarlamthe mate kipudam alamsi than parju pon ikji. Labangso asarlamthe tokbang amen lake Longkam Teron. Lapen kaparju ponji lapen kethan ponji abangke neli Sami Tracy Rongpipi. Tangte arju ponsinang. Kilu kachingkino, luvok aphan kethan kesung. Lamthe keman lake, amonit pen amonit ke ludet si pu, bang kethan kapare ta arjujedet, mate kroikredet, lapu ta do. Lason amonit aphansi kilu anchot ta kali kachingkino pu kipudam. Hini abangke, duk padi krimsi recho cholong. Chepaduk lote ale longji. Lamthe keman lake, jat akam lapen ahormu tame palongji pulote, aphrang ke chepeduk nangji. Sai katiki seta chepeduk ansi mo aphi kereng me longji. Atheke chepaduk lote ale longji pu alamthe. Ladak recho pu alamthe ke kecho kejun, kedo kethak, kareng me aphansi kipudam alamthe. Recho binong aphan le kipudam kali. Iphu longle dong parlin phak, kamatha kesung. Lamthe keman lake, monit atum akeng pensi longle kedong, kesung keboi. Jasemet ahut ke ili thangta matha thekthedetsi iphu angpong sopompo. Lason ahut ke iphu pensi longle keseklok a-TV mandetlo. Kesung ahut ibidi kejut aphansi kipudam alamthe. Chehe aphu ave, thero akesar ave, asema kapangbar. Lamthe keman lake, chehe ke abang helo aphu, akaprek aphu ke avelo. Lasonsi jonghe le sar tame thero ke paserek mate achelet ke prekpre. Mane abang sarura seta therak thekthedet lote, lason alamthe pensi kipudam alamthe. Chitung aso langbi kelo, ning kehang akam ketoi. Lamthe keman lake, chitung ke lang arlo helo ahem. Lang arlo kelodam pulote, ahem kachele atenglo. Lasi chitung aphan langbi along loplot ra pasung nang pupe. Lake aning kehang akamlo. Lasonsi monit atum ta mane aphan aning kehang akam letoi lote aning arongpo pu alamthe. Baha le dote, longtar athak le soknong ta cholong, baha ajakong. Lamthe keman lake, arlong athak ke soknong tame, arong vangve lake baduta chini. Bonta baha kedo abangke, klem ta longlok tahai. Ladak longtar puke arlong binong aphan le kipudam kali. Ning oi meme akam pensi kapangbardam alamthe chot. Ove alun along ta baha mate kopai ajakong kapapho pon lapuson. Langpi ok kiprudun nangne omphu, chonghong kok memu. Baha le dote longji ok kethe. Baha kave ahut vuti le up ta a-et ave. Kopai kave alam. Lamthe keman lake, vuti arlo ke a-et do puke baduta chini peme. Bonta baha mate kopai kave ahut ke vuti up seta a-et ave. Bang kelonghur akam le klemdun tame ale longdunde pu aphan. Ladak vuti a-et binong aphan le kipudam kali. Vuti a-et puke la ale mate anam aphansi kipudam alamthe. Angnim le mesen te langno dak abap ta othurji. Arje mute akamsi kethe. Lamthe keman lake, kelang le alon avedet abap setame, angnim jongsi nempru jin lote, baduta ke-otji aning hangpo, mate angnim kangnimji aning hangji. Kipudam ke lahelo. Arje langno dak tame, akhi adat kedo, mate aman kedo lapen kethek ason do-o, amonit aphan ke baduta aman kipiji aning hangpo pu aphan. Abang kave aphisi angthin keme kachonghu alamthe. Lamthe keman. Inut amonit arideng kedo, ison ahormu hang seta, longtamte pu mathadam amat, abang kave ahut ting-ai si damrong. Anke ahemphu si, abang kavedetlo apot ahormu le theklok lote longvekpo. Atheke kehang abang avedet ahut ke angthin me nangkoklo. Lake ison ahormu palongvekji pura keklem chonghu pen keman alamthe. Kebek a-an ik un-e, kachipindak. Lamthe keman lake, ke-un-e akam ta un, kethekthe akam ta thek pu kaningje aphansi kebek pulo. Kecho ahormu tame, mane abangke choche aphrang ke ong-e chodorde pupo. Bonta kecho ahut ke avan anta chepa-ik un-edet lapuson ta do. Jat akam ta klemkle ako kachipindak aphansi kipudam alamthe. Ade marlak tak ahidam champlak, kaningje ade ketan, lamthe keman. Kangni kedo le cherere te epe eri terdap-o, lapen akecham along ingni lote kangni abang ape chamvokpo. Seta ade ketan abang ke kaningje an chelangdet amat ape kecham ke chipu thekthedetpo. Lasonsi mane abang amena kechokche ke chipu thekthe. Bang aphan kipu parlok tok pu aphansi kipudam alamthe. Achoi ta la, abang ta la, methangsi kachepedor, lamthe keman. Hako ahut inut abikhoi mate mojadar, midu kirungdam ahut edon ahem pen sok nangchohanglo. Bonta sok mantung kanghorji amonit ave-ong amat padu ke sok kelodun ahemphu si sok mantung ta inghorsi mojadar ahem thondun nangkoklo. Lapen bangso alamthe amethang aphansi kachipudam atheke baduta rapdun bang avedet amat methangsi akam kapachun pu alamthe. Chehe aso chopathe, api apo aphan kapasung, lamthe keman. Chehe asomar ako ke api apok arlo si dojoiji lapen api apok si chobompo. Mo asomar the lote api abang ke kithilo. Mane abang api apo aphan kapasung akam klem lote api apo ke kithitang ativi mandetpo. Lason a-ot adur asomar chopathe lote kipudam alamthe. Kero pharcho, ro ongte heno, lamthe keman. Kaipho lapen chek tame athak langproi ke alon dojotpo, arlo ke apharcho dokok lapuson ta do. Lasonsi monit aphan ta ison bak akam keme mate kethek apot kero abang ong ongte aphi ke amonit abang henodak ta mandet titi. Lason aphansi pharcho pen kapangbardam alamthe. Pini neli akehai Longkam Teron ketok asar lamthe kethan ke lapu-ansi kangton iklo. Kardom.